Jotono lamsogo जों tini hinkhe BA second semester ni major paper 4 ni syllabus no tui nailainai. BA second semester major paper 4 ni syllabus totally change khlaijakha. Aigio tongmani unit 1 no rada bai bayap phiaba tabuk tei kaisa bari rui rojakha obongkha purnimani hor bai sutoma jamatia. Aigi hinkhe kaisa unit o kaini khaiui kothoma bwsa tongmani phiaba tabuk hinkhe joto unit o no kaitham khlaiui rwjakha. Jemon unit 1 ni rada bayap purnimani hor hinkhe total o tongo oro kaitham kothoma bwsa. Unit 2 o tongo hatai rai bai nogendro jomatia hatal ransama molo bai shemlal deborma agulini hamjuk bai horipodo deborma. Naidi unit 2 ni bo change ongkha aigio tongmani hatai rai bai choba kaisa ni ulo tabo totally choba kaisa ni ulo kwrui kha hinkhe te kainui rwjakha o kwtal kainui rwjakmani ongkha hatal ransama molo bai agulini hamjuk. Unit 3 o tongo aigio hamjuk bai lam kaham naitokma obo kwrui kha tabuk tei kwtal khai unit 3 o rwjakha omora ongkha a number o tongo swmai bai binoy deborma b number o tongo bolongni khum bai sunil deborma 3 number o tongo chandra ramni raidang swinai ongkha sudonwa tripura. Unit 4 o tongo aigio dwlwng bai toksa tiyari hinkhe obono totally swlaiui rwjakha tabuk kwtal khe rwjakma ongkha unit 4 o lam kaham naitogui bai robindra deborma. Naidi lam kaham naitogui obo aigio tongmani unit 3 o tabo unit 4 o khlai rwjakha. Te b number o tongo imangni yakhilik bai norendra deborma obo to kwtal no tei kaisa tongo c number o basulam bai kunjo bihari deborma hinkhe oro o kwnui kwtal hinui mano lam kaham unit 4 o hinpano bo aigio unit 3 o tongo omtui ta. Jemon naidi unit 2 ni aguluni hamjuk obo aigi unit 3 o tongmani tabuk obo unit 2 o thangkha. Aigio hinkhe tongmani obo hamjuk mung swlaiui rwjakha swinai bo bono horipodo deborma oro kuno khamiti mung kwrui obo kaisa no hinui mano. Hinkhe norok no kha khlaio bujimankha na hinui tumung no mungsaswk bujiya ongui tongkha hinkhe comment khlaiui sana bagui tapokdi je mansak ang help khlai wano norok no video ni paithago jotono khulumka tei hambai.